Hi guys, welcome back to our channel. My name is Queen and I'm popularly known as IGBO with Queen TV. If today is your first time watching me in this channel, please do not forget to hit the subscribe button and click on the notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be the first to see it. In this video, we are going to be learning how to sing Igbo song. I'm going to be teaching you guys how to sing Igbo song. Keep watching. We'll be right back. Welcome back. I'm going to be teaching you guys how to sing an Igbo song. So guys, let's sing it together. Let's go. Ezi Omume, Ezi Omume, Ezi Omume, yiri ezi omume dịka uwe. Ezi Omume, Ezi Omume, Ezi Omume, yiri ezi omume dịka uwe. Gị ezula ori, ezula ori, gị agbala m ụwa, gị hụ nwanne gị n'anya, ma nke kachasị yiri ezi omume dịka uwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume, yiri ezi omume dịka uwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume, yiri ezi omume dịka uwe. Gị ezula ori, ezula ori, gị agbala m ụwa, gị hụ nwanne gị n'anya, ma nke kachasị yiri ezi omume dịka uwe. I'm going to be singing it slow so that you can understand, that you can follow me up with the song. Let's go again. Ezi omume, ezi omume, ezi omume, yiri ezi omume dịka uwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume, yiri ezi omume dịka uwe. Gị ezula ori, ezula ori, gị agbala m ụwa, gị hụ nwanne gị n'anya, ma nke kachasị yiri ezi omume dịka uwe. So guys, I'm going to explain what the song means. Ezi omume means character, good character. Ezi omume means good character. Ezi omume, ezi omume, ezi omume, yiri ezi omume dịka uwe. You should wear good character. Wear good character like clothes. Uwe. Yiri ezi omume dịka uwe. Uwe is clothes. Uwe is clothes. Some people say uwe. Uwe is clothes. Some people call clothes uwe. Some people call aqua in Igbo. Some people call efe. Yiri ezi omume dịka uwe. Wear good character like clothes. Gi is you and me. Gi is you. Gi ezula ori, ezula ori, that's you. Don't steal. Don't steal anything from somebody. Don't steal somebody's something. Don't steal. Gi ezula ori, ezula ori, gị agbala m ụwa, gị agbala. Ama is news. Ama is news, but you should not give a bad news. Ama is information. Ama
Agbala amowa. There's don't lie. When you're telling somebody something, don't say lie. Don't give fake lie. Don't give fake informations. Don't give fake information. Don't lie. Agbala amowa means don't lie. Gi ezulori ezula ori gi agbala mụwa gi hụ nwanne gị n'anya ma nke kachasị. Nwanne gị hụ nwanne gị n'anya. Gị hụ nwanne gị n'anya. You should love your siblings, love your sisters, love your brothers, love people. Hụ nwanne gị n'anya, even the people that's bigger than you, love them. Hụ n'anya. Ịhụnanya is love. Show love to everybody. Even the ones that is bigger than you, show love to them. So guys, we are going to sing this song one more time. And I'm going to be taking it slow, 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 so that you can also sing with me. Let's go. Ezi omume, ezi omume, ezi omume. Ire ezi omume dịkuwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume. Ire ezi omume dịkuwe. Gị ezulori ezula ori gị agbala mụwa gị hụ nwanne gị n'anya ma nke kachasị. Ire ezi omume dịkuwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume. Ire ezi omume dịkuwe. Ezi omume, ezi omume, ezi omume. Ire ezi omume dịkuwe. Gị ezulori ezula ori gị agbala mụwa gị hụ nwanne gị n'anya ma nke kachasị. Ire ezi omume dịkuwe. I hope you like and enjoy this video. If you like and enjoy this video, don't forget to give me a thumbs up. Hit the subscribe button and click on the notification bell so that anytime I upload video, you'll be the first to see it. See you guys in my next video. Bye.